Hashtag yok. Bu video 1 Mayıs'ta karşına çıkıyorsa aklındaki o insan seninle iletişim kuracak. Ya seni arayacak ya da mesaj atacak. Birlikte detaylara bakacağız. Sen de bu alana dahil olmak istiyorsan videomu beğenmeyi, kaydetmeyi ve yoruma bir emoji bırakmayı lütfen unutma. Bakalım. Bir pişmanlık seziyorum. Kırgınlıklar, kızgınlıklar, öfke hali söz konusu. İki taraf da birbirine çok fazla kızmış olabilir. Özellikle karşı tarafa çok sinirlenmişsiniz. Artık yeter diyorsunuz. Fakat aranızdaki bu dengesizlikler, kırgınlıklar ve sorunlar çözülecek. O denge taşları artık yerine oturacak diyor kartlar. Çünkü partnerin her ne kadar şu an gurur yapıyor olsa da bu tarihte bak bir gün, bir saat, en geç 24 saat içerisinde çok güzel ve kuvvetli, harika bir adım görebilirsin. Çünkü buradaki enerjiye baktığımda o diyor ki hala benimsin. Hala bana aitsin ve hala benim için özelsin. Enerjisi partnerinin çok güzel. Seninle konuşmak istiyor. Seni arayacak. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu.